sa good vibes, ang pagkumusta sa mga abyan sa sining panahon sang pandemya, ang advokasya karon sing isa ka bakulodlon nga yara nagapuyo sa Metro Manila. Sa isa sa mga articles parte sa iya, nagkumustahanay ang mga netizens sa comment section. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sa sininga panahon sa pandemic, may mga nalayo sa ilang mga pamilya, may mga hindi makapauli, may mga na-stranded, may mga nawadaan sa trabaho, kag may mga nag-angkon sa balatian ng COVID-19. Ini ang mga rason kung nga aging suguran sa isa ka bakulodnon na si Blue Motus ang iyang personal nga advocacy. Ang iya panawagan, kamustahon ang mga abyan kung okay lang sila. Inyang iya ginsulat sa karton nga iya ginatakod sa iyang lawas samtang nagalibot sa Metro Manila kung sa diin siya nakabase sa karon. Wala siya magunahuna nga mangin viral siya pero hindi niya luyag makilala. Ang iya lang gusto nga i-remind ang publiko nga mga musta. Okay, everybody needs everybody to, especially at this times, bilang may pandemic, damo separated from their families, damo ang there are a lot of people living alone. Damo nawad ang trabaho. Damo nagka-COVID. Damo yung factors. So, damo ito nga nag-decide kung ati ako gani kinalan kung ano man ang ibang tao. Gani ginban sa gansya nga guy on the scoot kay ginabiyahin niya ang nagkaninain ng mga lugar sa Metro Manila sakay sa iyang scooter kang suksok ang karatula. Pati celebrities, ginkalipay ang iyang ginhimo. Ginpost ini ni Ann Curtis sa iyang stories sa Instagram. Siya si Pressman, amuman, nagpost man bilang reminder sa tanan. Pero ang pinaka-avid niya ng mga fan, ang iya pamilya sa Bacolod. Sunod sa iyang manghod niya si Josh, wala siya magpinsar nga amusin niya ang himuon sa iyang manong. Nakibot na lang siya sa mag-viral si Blue sa social media. Nakita ko sa Facebook, and then dito ko nga malayang, ah, maniplano ya gali. And then, amang na nagsirihanay kami sa over the phone, and then doon ka mo itong hambal niya din nga. Nga, bakod man plano ko. Hindi na ako din, mag-ihal ka na. Amo to, doon ka, hikaton telling me about ang different reactions, mga positive ng reactions, and also negative reactions nga he got. Bangod sa iyang advocacy, na-feature siya sa pila ka mga news articles. Sa articles ng Philippine Star, hinali na lang nagkabustahanay ang mga bag-abiyan sa comment section. Diri mas natandog ang balatsagon sa pamilya ni Blue. Amo na, I think it's really good nga to really check on your family members, biskan ka smile sila, friends mo, biskan ka smile sila, gamba sila nga everything's okay, wala ka, so wala problema. But I mean, during these tough times, you can't really be sure na everyone's okay. So I guess it's really about checking up on everything, especially friends mo, family, even yourself. Mental check again always if you're still okay. Ini ang napili ang advocacy ni Blue, bangod siya gali mismo ang nagbatsag man sa depression. Hindi siya makapaulit sa Bacolod para makaupod ang iyang pamilya sa panahon sa pandemic. Nawadaan man siya sa trabaho. So amo to nga time to rocket lang kitang kapupuy sa akin nga sa expenses. Kag, you know, I've been living alone for since the pandemic, di more than a year kung manwala na po na akong family sa Bacolod. And di amo kitong nabatsagan ko na subuan. So it was just a reminder nga we need to check on our friends and family. Kaya ako personally na-experience ko ito. Subong may trabaho na siya liwat. Bas nabuhin-buhin na ng iyang oras sa paglibot pero nagapadayon siya. Yara na gani kuno karon sa 1,500 kilometers tanan ang iyang nabiyahe sa kaysa scooter niya. May mga panahon na nagkakawadaan siyang battery ang iyang scooter pero may mga karinderiya kagkapihan na nagapacharge sa iya para makapadayon siya. Kukis ah, ginatanyagan pa sa isang kape. Sunok kay Blue. Hindi takabalukon ang mga pamilya kag abyanta. Ang okay lang, kagang isa kasimple nga pagpangamusta, dako na gali ang epekto sa ila.